Sarong beses da mga pangga, si Paiberting da. Pigsabihan niya daan sa iyang paboritong agom na si Manay Kuring. No. Pighinghingan pati ni Paiberting, tabaga kung madangugan mga aki. Pighinghingan. Sabi pala ni Paiberting mga pangga ki Manay Kuring, ngayagom, ano daw ngayagom kun ngunya na banggi. No. Testing on ta daw ngayagom ngunya na banggi mag 69. Ano daw ito? O, kitang mga inosente dito man ito magigits. Ano man daw itong... Pero 69 na ito, pantay agad niya ako ito sa wedding. Yung kunyan. O, si Manay Kuring da, nadangog da itong sinabi ni Mr. niya, ni Paiberting, na kung ngunyan da na banggi, kung pwede da sin na mag 69. Isa kata si Manay Kuring da, dayaman ito aram. Dayaman da siyang pag-aram-aram. Inosente siya sa mga arugan na mga words. Pero nagtugot da si Manay Kuring. Nagtugot da siya. Sabi da ni Manay Kuring mga pangga, ngayagom, de ko aram iyan piga sabi mong 69 na yan. Pero sige. Sige. Na, grabe. Pero okay. No. O di yun na to. Sa madaling sabi mga pangga, nagtugot si Manay Kuring kan 69. Di niya man aram kung ano itong 69 na ibaya ito. Kambaging ito, di niya man aram ito. Ngunyan, sabi da ni Paiberting, okay lang yung agom, dawa di mo aram, tatutok doon taka. Isi-seminar ni Paiberting si misis niya, tutok doon niya kung paano mananggad talaga na 69. Maski ako, dahil ko man yan aram. Oo, promesa yan. Yun na to, dahil na i-describe for the sake of wholesomeness kan sa tuyang kunyan. Sa madaling sabi, yun na to, mga tugang. Sa kalagit na anda, mga tugang kan 69, mga pangga, sa kalagit na anda kang bangging ito, bigla dang nagkaatot da si Paiberting ng 4 na beses. 4 na beses. Prut. 4 yan, 4. Tsaka ta si Manay Kuring da mga pangaday, man nga ni aram itong 69 na ito, diyo da nagkakukus pa da si Manay Kuring. Nagkaatot da si Paiberting ng 4 na beses. Sabi da ni Manay Kuring, pundo na kita kay ni Agom. Habo ko ka ni. Nakaapat ka pa sa napalan. Igwapang 65. 4 minus 69, may 65 pa. Pangangala. Magna 69 iyan. Bago pa lang, kunyan pala ito. 69 pala na itong bomba. Nakaapat pa sa salamat pala ki Reggie Vivas Serio. Ayan, sa nagpadarakan istorya sa Facebook. Thank you so much. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, ang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas, sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?